Lectura de la segunda carta de San Pablo a Timoteo 2:8-15. Querido hermano, haz memoria de Jesucristo el Señor, resucitado de entre los muertos, nacido del linaje de David. Este ha sido mi evangelio, por el que sufro hasta llevar cadenas, como un malhechor. Pero la palabra de Dios no está encadenada. Por eso lo aguanto todo por los elegidos, para que ellos también alcancen la salvación, lograda por Cristo Jesús, con la gloria eterna. Es doctrina segura: si morimos con Él, viviremos con Él. Si perseveramos, reinaremos con Él. Si lo negamos, también Él nos negará. Si somos infieles, Él permanece fiel, porque no puede negarse a sí mismo. Sígueles recordando todo esto, avisándoles seriamente en nombre de Dios que no disputen sobre palabras. No sirve para nada y es catastrófico para los oyentes. Esfuérzate por presentarte ante Dios y merecer su aprobación como un obrero irreprensible que predica la verdad, sin desviaciones. Salmo de hoy. Salmo responsorial. 24. Señor, enséñame tus caminos. Señor, enséñame tus caminos. Instrúyeme en tus sendas. Haz que camine con lealtad. Enséñame porque tú eres mi Dios y Salvador. El Señor es bueno y recto, y enseña el camino a los pecadores. Hace caminar a los humildes con rectitud. Enseña su camino a los humildes. Las sendas del Señor son misericordia y lealtad, para los que guardan su alianza y sus mandatos. El Señor se confía con los fieles, y les da a conocer su alianza. Evangelio del día. Lectura del Santo Evangelio según San Marcos 12, 28-34. En aquel tiempo, un escriba se acercó a Jesús y le preguntó: ¿qué mandamiento es el primero de todos? Respondió Jesús: el primero es: escucha, Israel, el Señor, nuestro Dios, es el único Señor. Amarás al Señor, tu Dios, con todo tu corazón, con toda tu alma, con toda tu mente, con todo tu ser. El segundo es este: amarás a tu prójimo como a ti mismo. No hay mandamiento mayor que estos. El escriba replicó: muy bien, maestro, tienes razón cuando dices que el Señor es uno solo y no hay otro fuera de Él, y que amarlo con todo el corazón, con todo el entendimiento y con todo el ser, y amar al prójimo como a uno mismo vale más que todos los holocaustos y sacrificios. Jesús, viendo que había respondido sensatamente, le dijo: no estás lejos del reino de Dios. Y nadie se atrevió a hacerle más preguntas. Reflexión del Evangelio de hoy. Si morimos con Él, viviremos con Él. Los cristianos sabemos que Cristo, al asumir nuestra carne mortal, estrenó el misterio de nacer y morir, para triunfar de la muerte en su resurrección. Este es también nuestro camino. Para resucitar con Él, tenemos que morir con Él al pecado. San Pablo, que al escribir esto, está pasando malos momentos, por el anuncio del Evangelio, nos lo recuerda, y encontramos una frase que nos debe llenar de consuelo: si somos infieles, Él permanece fiel, porque no puede negarse a sí mismo. Es la fidelidad de quien ama de verdad y Él nos amó hasta el fin. Nuestra tarea debe ser la misma de Pablo: anunciar, a tiempo y a destiempo, el Evangelio, la buena noticia del amor de Dios a todos los hombres. Aunque nos persigan, aunque se rían de nosotros, aunque nos desprecien, nuestra tarea es sembrar la semilla del reino. El fruto lo dará Dios a su debido tiempo. No estás lejos del reino de Dios. A pesar de que en muchas ocasiones Jesús tiene fuertes discusiones con los escribas y fariseos, en este pasaje lo vemos acogiendo a uno de ellos,
Jesús no rechaza a sus oponentes, discrepa de sus teorías, pero acoge a quien con buena voluntad se le acerca. Este escriba pregunta a Jesús, ¿cuál es el primer mandamiento de la ley? Por supuesto, la respuesta es clara. No cabe discusión, el primer mandamiento es: escucha, Israel, el Señor, nuestro Dios, es el único Señor. Amarás al Señor, tu Dios, con todo el corazón, con toda tu mente, con todo tu ser. El escriba había preguntado solo por el primero, pero Jesús continúa con el segundo. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. En estos dos mandamientos están contenidos toda la ley y los profetas. No olvidemos que en las discusiones rabínicas enumeraban hasta 613 mandamientos. Pero a Jesús le interesa dejar bien claro lo esencial de la ley y responde con la oración que todo buen israelita debe recitar diariamente: escucha, Israel. El escriba acepta la respuesta y Jesús afirma: no estás lejos del reino de Dios. El reino de Dios es el amor. ¿Lo vivimos así? Oh Señor Dios, Maestro de mi vida, tú, por tu bondad, has dicho: no quiero la muerte de un pecador, sino que se convierta y viva. Sé que esta enfermedad con la que sufro es tu castigo por mis pecados e iniquidades. Sé que de acuerdo con mis acciones merezco el castigo más severo, pero te imploro no me trates con mi malicia, sino con tu infinita misericordia. No deseo mi muerte, pero dame fuerza para soportar pacientemente la enfermedad, es mi prueba bien merecida. Y si consideras que lo merezco, sáname de mis males y cura mi corazón. Te pido con toda mi alma y todos mis sentimientos por ti, Señor Dios, mi Hacedor. Viviré siguiendo tus santos mandamientos, por la paz de mi familia y por mi bienestar. Amén. No olvides suscribirte, darle like y compartir. Dios te bendiga siempre. Amén.